Yo, assalamu alaikum. Ya ngal konton kali tentu kali jay. Nyin grupo kono jang kabirin siyo fan. Kanabula mo laban lantil mo laban kal be tentu kali jay. Foka diamu jambando kenyala. Foka diamu nyimman sakunda kurun la mi yalon ko alafta balula de bali yelo la ka do bali yelo min. Wallahi. Kaitandi Gambia dun la ko nyimman bala fa sotali. Kaitandi Gambia dun la nyimman la fal makoy la. Kaitande banku dun la nyimman na do ko la banku ka nyin natale ka ke millionnaire momu babala ibe ke millionnaire nyin natale kal subo susu kala yelo min kala banko kodo tinya ya tala nyote ma fojan nata be wullaje wallahi nonte mo senela din do ba din fukare din mo mi yalon ko sato be ke la na jakko ci ka kadi mo min famala sato be ke la jakko di te mo min famala moro wonyanta fukare ala di min lonnal o ñantalon na fukareyaɓe kole amin kono o ñantalon na fukarol ɓe kole amin kono de ye ete ke mansati ite na ñinna wol fukareyaɓe diminde ñam ite ñinna ñinna wolla e ka muru fukarewol kan e ke tora e kana muru fukarewol kan e ka presol lay kan miyalon toña toña ɓe kotorala fukareo miyalon ka ɓukonte mbe ñin santoto mbe santol to nde ka fitol le sepu nka yirol sokkuntu nke janni nka pour na balwosi bonanje moro ite mam hinantele mam bala fanye fanan kamma koy woto wobe develop la nyame na balwo e sono ya nte mam mo distop office o kono do kola mam mo distop ma fo dia ko e office o dit nde kontila office o mi kunko ti wulo kono mbe na balwo bolol to mbe na dépense bolol ite man kafunte ma ite mam bala fante kamma koy ke bulo dun koto nsi develop no nyame nsi balu je ni na dimbal satana mam mo distop man sakundala palasol fo kana fanan kote ke kodiya ko be murulante lo ninno fente ya ninna fo ni fukaria ninno bata be ninno ngaybe ko be murulante senelala kan ngaybe kan yelo susu ka baluna ha moro badin lo albe ngasi nga jamirati albe juturi nyin kola bar nyinte jututati de ite amira nte be bonna balwo filla jila nyin sama kum folo sanji folo mo be yalo ne Gambia kono ko kole amin nadi senelal katara budde taw min kono sanji folo mo ke mira domoro fanga be min domo la bita wulo kono mo ke mira wala eta tinyan seno la konkoto sila nte dumbe konko tula gele nganna kodo ta ngata san angiri la ngafa nyamo kono mbadun lal si ali janyami jamira amanna kan angiri dadi ma fante manke jambandi dadi mati fo jambando dala so wuli fula nin fen wala wuli fula mbadun lal si ngan janjube kunko min bente bulun kan na baluwo be sang mume baluwo be sene kunko min o mu kunku baldi ado abanke sene fen sifa kilin so ayu so nte bo bu jambando bola min be min fayla ni kunko kono min bente sila nte bo kodo bondi la minne mbe fambal la domoro la ngake ba wolo ngafa sila woto na angiri sang na fatal ngata fertilizer sang konko yemfa buto sila ngoto fertilizer sang na fale konko yemfa sila jumala be seno nyike ha jom be seno kela ngata kodino men be mbul nyanta balula men ninna dimbal ngon na mol dimbal filige konko yol fa ngata sa jambandula nga fay nyamo kono konko ni yen ninna dimbal fa ali alo wote kenon nko ala fo man say nate mol ma ko nola ay ñu ngala fertilizer la ay ñu ngala jambandol atale ala bita wa fila dama aya wa ta wa fi bayra dal tawol badun lu ñin tuwote continue nola ala fo man say ko ay ñu ngala jambandol ay ta wa fi jambando hani dala so wuli killing a seattle hani wuli killing wolta sannola wuli killing ibo wuli killing bolami senela min bo konte ha ite bota fukare min kono min mira wala wallahi ñinata e kono hada madum la kanyina wallahi arko no ñina fode ha karanal ya falade kul innal insana kul kahaluan ija massahu sarru jajuan wo ija massahu khairun manuan anyon jawya antene maji ha nae mantoro soto asi ala taala tendo otumo jakko katadi ite fala aka ala tendo bi nemo ditete la ite fele muruta o mo fukarol kan ke jawya o senelal adun kunu o senelal o lekela jakko konti ka samba kadi ite famala kadi ite la wulula pour yin kama e balu
wo Sénégal ite muruta wolle kan kay jawya mo jambandol iye balala sero itata wafi Sénégal kata Mali ñinan iye presse jawola kan ñin kamay kana sanno Allahu akbar ya ke fanke setel lati molla dulal to taring setel sangi joli ite mari be siring setel kumo monene mo moyila malo mune mol bilifundi moriya kola moriya ko batuta ko malo mune mol bilifundala yajel ke fanke setel lati katara naso junjun na mol yedula beto hake ibe sulari nyim pala sola roh malikilo la nyin siram ibe sulari ngala bak nyimbe sino balial talib ben suda la yindla nyimbe sino balial ke fanke setel lati yajel katara naso cikala ala foy ko munebe kala koto dunyama millon a bele lon tu dunyo be sira balam ko jela la palaso any action koku keta Gambia koku atelier plan fatil malo katare wotatali viral mol yo longa meta jannatel be funtila na wokatala wo janjanta sa kuletta be media jamano lo kono nin ka fo siata motanti alonko kilimbije wo mekanu mala fo yote lon albenta dulato motanga nasiato tidra alonko albe kambe na minna kilimba funtindila amam possible wo etu wonyam amam possible albenta siata motanti wo fon siata fan no lulu nal siato tidro alonko min pum mitintaje kilimba funtindila wote bayla no si bay sa si bay biring ñing ko organize jannatel be fundila bita setella mol yo lombe sirim balla moy fa ko be kelal fata kela albes alfanke setella ti watara albenna so junjun na karo bela tu inshallah yo naso wo bemba bela katla wo naso bela katita bela katla alfana albe setella kensen lat bayda tele ma wuli baraji ñinin kam al ma wuli banko do ko kam al ya wuli men kam wolo mienti kan naso ke fonkodro a bebe murula a bebe tinyala inshallah albalo na alalon kilindi ar qur'ano le jibbo fonkono katumolo fonkono katumono ngatadro ala toba senun tel kata wala inshallah mba betinyala sorry oni o fela kanatamma yagel so man satende bayno bayri nte mansula bul palasila ntala palasito amam palasi dinna ande mantara jikiri mansala najikita kan bi najikita kan soma ntebe jikiri minna wo mi ente da jikita wodda malla nka wala dan ay mil dumbulu jorangal mil dinna ay tumbulu wolon ni ay niyo tumbulu jata kende afana tumbulu ay sufolu miliyalon ka ay dinna nyanta do ko kala minna nga balu ngantaro domo nga halalo domo ay tumbulu nga balu wala sulata wala ndemon sulam mansa bulu palasi la mansula bulu office la tous a finije a beta nim fotot la kira bebe nya bulal nde fata la palaso nde ka balo ke seno mamira binan na kunko kem buslen jambando ne ano ayo ke wuli tanti kunko nde la kunko mamira bo kem buslen bulu because nde fale jan seliste na kunko ato buslan nde fale jan selote nga jurumo jana noma mbe balu ka wodula to mamira bobu kem buslan abanta so nte mam man sa nyanyini nte be min nyanyi na alal because wala kante balun so fo ka tonya fo mbe tonya le fo la man say nata ka tonya fo man say na ni ngala tambindi mol nyato e ka fere katale ye hino ni bala fa soto moli yajele ye la nyantol fanal ke yo assalamu alaikum ngal konton bak sio Omar Camara forum ngal konton ne bake bidel lafta ka tonya fo mansa kundai ni anu kanan so palasi la bayri nte man la fi la palasi la nte nyabe lori min kan te kadua ala min na so jata kende al drone de ka balloon mfand andu ala la kante ballundi wo ala min kan ballundi ay sembo min di nani jata kende nka wala yusu nga soto ke nga balu chonte jikita wala yo nani odi do mbe murula dibitol leka du kare dibitolu al fanalu al mol makoy al kanyin ki dala so wuli keme wul talulo mendi nyina depenso do ala stop ala kuntu ala mu mele kuntu al kana depenso di kota nim president mi lefta il faut ike jo minna yela di mbal balundi wala state house okon
president lafta wala ike jo minna mansa ke jo minna mol ke jo minna ila jo nyinta ye fam balundala ni la jote la balu wasila wotute bulje eta sakunko sen molla kodo alkanata kode ke kamansa depensala mbe dibitol yamara aliya jonyim fam mumol stop fereng alkana manso alkana la dépense alkana dépense diala wuli keme wulta lulu ala mu melo kuntu zero ala samba zero $0 zero butut ala samba jeto ka fo be dole tala la wo fanti yede ala samba $0 zero butut wal mu ala samba je al kajo minna mol kajo minna banko diwlu ntel do balin kajo min wuli keme fula wulta lulu ayola dépense bondi a kala dépense kuntu abanda molla wuli keme wulta lulo ala murne molla ke sokona ala stop ali banko doku wala al banko doku wala bayri nyim beketa la hanin say waso manke ibe do bal no may ko foye angri wafi molma dala so wuli fula wuli kemelu e wuli fula kemelu lol hano kemelu lo fon bi ni ko doba ni ko doli ya bondi nteni nyonte o kemelu lo fon tanol kama jambando san fo boto tan o tani lo boto mo nteni nyon dol fon tonol ntanol nta sanol soka wuli fulama ali mansala jo kuntu al kamindiala ala bondije wuli keme wulta lulo dépenso yo assalamu alaikum come back again badin la keta gawa koti hadama din la kanyina hadama din nyino fiyata hadama din nyino tariyata ala ya long wallahi ni ko kunu sato be ke la jakodi nyinala sato be pour nyin kamay si balo nyin kama fanansi fisamante so sato be ke la jakodi mil bi wala muruta o senelal mil ka jakodi wala muruta kan ka jawyati lila wallahi ka jawyati lila ke bali jambandola ke bali fatala sala ke bali nola kata wafi wandi banko kan kana muru ka price jawo la nyil kan wol kan puri kana sanno ni masanga ete nyungala hakya mari be la firin kodo drone la kodo ni nyili masa mbita wafi la nyindolu makodi balla nga kodo basoto iko ni ko etalo minti o mefa hani ya bedi la tif kanu kono fala wala be kering man salihul milka fo min ka fo akamura fan le kan ite min ka man salihul fo mo le wato wati wo man salihul mi ka fo ite fan le kabara wala o man salihul nyin kamuru ite fan le kan iko ni ko etalo minti wo me kono fa hani ya bedi la tu ate fala wala be kering be tembo minto dunia kono bi Gambia kono bi motiji la salary mansia mint Gambia kono bi motiji la dépense mansia mint mol ka dala so wuli keme wuli talulu mol ke wala dila ila kilin domoro itela kilin doro wuli keme wuli talulu ila salary dala so wuli keme fula wuli talulu sa wo salary nyindo luwolo dala so wuli keme wuli fula wuli keme wuli talulu dépense luwolo moro no me mari kono fa jumal mune be fono fa haninse hano be stein hano be tu nteli dobalu nte fenta men felente senla ante senela ante sama senela nte be mira kan na domoro la ni wulta be min domola somanda fa buka soto iko hano be ntelo bututu ndum wala ntelo fenta ya be hano be ko fo ye da kupa ye yelo min ngafa ntole yentola ba katu nyim wolti yimu wolte nte manjiki office mantara do kula office la malafi office kono la nte ko lafta ngabalu nasama seno la nadabo nteo mfang nsembo ngabo banko kono ngabalu wala hano be yebula nomo kunko to fana ko dia ko ya foye yelo minge sa en Gambia lafta munela al nga nyonyi nin ka nyaton ko lafta nga muneke sa e lafta bintel do balge kala nyaadi la silam wallahi manna nyanto soto bayri taxi buka futantel ma kodo min be ka jo nanamol ka jo bar sila baraka maten telani santo toja kuran tembulu kuran on to fola hani min jiyo mbato min jiyo fon complet ntel la jang jiyo fon mbuko le soto mbe min man sama ma ko no hani bo holo mo kon kilinal be bo holo sinni la kordal kono tare man sa ko ritantel ma ko el hani bo holo fon ton na sate fon kono ja
ndel kam balum fan symbol lanka jio bin sembo katan nin kolon nyin jata mbuka jio fan sot man sa mantel ma ko no woji ken sa nyum fan ado mol kan na mol ni nyatan kol jole so kodo kata njol min to le sangi joli mbitel be na mo jola kodo nyin akata mi kodi new min ka soto al ko be sila al murutan kanka min soto mfaye koto min nal kana mo min busi nal ko koto ke fana fale balunna mansa alinga janjube ke alinga janjube badum ali bala fa soto senelali ali bala fa soto dobali ali bala fa soto mol mil mantara do ko la banko kan wallahi mbele be dendi nyim bankunna mbele be dendingal na fulo min kana al kamin don to na non bal kamin dani nan non bay kal sona min bela mbele dabije mbele niyo al kana tala nyotema wallahi al kana kal kunkilin nafati wallahi al kana ke al kunkilin hajoti danko dron wisinte support mbatunga kodo tala tema wallahi ndi senela min felenti santo to jam fanan haji dim fanan ha ko bijele itata don to nan banko to yalla o banko kante dabijele mbo banko konale nguluta im banko ne kan itata don to nan telle to yalla ya dilan telle jiko kan ni mote banko kay te kodo dilela woto ni ya dila mo bele jiko kan woto o molu e nyante be safla etela le be safla nyam je imo fanan ke kodo ke min be bulu ko be murula wol kan ka busi la ka jambando dila price kolem la ka bo dala so keme worwulo to ka samba dala so wulifula keme lulu moye kanu nyawnya mumu be to nyale no may be silol no may lafta to nyale kito le kundila wallahi ni mukulete mimambe ado ate keno la te marseno la afo lafta tala bajambando wafila ko min seru ntata wafi nyame ale kiskisiro ke munakete jalo singbe foran kan wote jela nko al mol al nalte banko diul dahandinola al kanetora kito le banin temad adunte yam fala bi fo lakira wallahi nte yam fala fo lakira ala kito kundu ibal benyin kala kilin butu to adunta dawda yado mo nyami iba be fonola ya dala so million keme woro million ta woro million tan kononto wo be tinyata wo be filter itela area la ibe deri wo kan togo scandalo te be jurmarin gambia kono efide molla dulal bebe tinyari itanyanta mil dokula an doku king amankin wokola fana iko bina balula aliya labbe campagne be aliya beke kodi tinyati ka kodo tala moltema itamira kodo wala ka carte fay kodo buka carte fay do bela kodo do ma manta carte dilela ka kodo be tinya tala moltema wonyam sai lafta nala murula kana kodo bondi do balle kokon do bal mil yalon ko atil nyanta bal fala wo do bal wo do bal ite ko be murula wo do bal kan ka kodo bondi kokono ke kodo ke ite kodo min tinya woli o josay moro ali nga bala fa soto nyoy gambia ali nga bala fa soto nyoy gambia bi mol ke mari be ke mire la balwo domoro la da domoro mol be mira ka wala wala be kolari mol bulo mol mo soto ite man yina wala ke mako ite kana muru wol kan kana price jawo ni fenjawo la wol kan ila balwo ka detende bulturon ite dun ko ite bala fa soto banko mol adu tile banko nyaton ko mo sakata ali nga bala fa soto nyoy mbe bi kono sama kanal de adun kunun tambi taja mo be nya bala mol nyaaj woto silam bi nimbe bi kono na be kolari do bal ma be kolari banko dum ni mol wosite ali la wosiolon ndal mela wosiolo e fanan kana na muru kote ke kayaro layka mimbe torala wallahi ni jambando e mol toral de jambando nyin ay mol tora ninga seno ken na sene fengote sannola tuma minna silang nka balundi min fanan soto je silang ni natam balio seno fangla atekela kad ni jambando man sedo wolo be seno fakan yela banko diul bali jambando ite bo seno balundi kan fo be seno fakan ngamere te be seno fakan istati sopula jambando ni make no firiti fana woto adila ya sam price o minna na di whole market yena ya adila o price killing drop nyin kama ide madro wala anni be fella la je la paso yo la je barka ki profito ti konto kun
no ete man nawo mol makoy nterin boñol tem jambando sanna de ndeta sanna modo ta sanna do fananta sanna asembo tentla ado ngalo nyon jamal fanab jam min ta sanna ndeta na dimbal balla do moro la ngata jo san jambando la nga fay nyamo kon no mo kelo nyadi ha yeta jambando san konko e ni la dimbal fa jombe senokel jombe a bara la selan jombe seno nyinkala yalo nafato la o mutolo yal fanti ya ntenga domoro tulori ngata wo fonko ta nga fay jam nyamo kon nko nga continue konkol wo furi fambe mola wati jumala konko bente tula jele wodi gambia no mo kana kunkirin nafa jube kaje konte be government ne kono walla ntela mola be government kono waya kendi fanya bala kati ko nyim banko be dunkan din kolo kon nyim mol manna nyim banko makoy nyim mol manna nyim banko dandi imanna nyim banko dandi nyil natale ke million neati nyil yamira mansa kunda palaso mol ni nata duron ka fufu nyokoto mo be ke million neati birin kum fo duma mo be ke million neati sinya kile mili mantara je wala kuma be fambu sila yamira banko be dokula mol yal ki jalle banko le doku mol ma ki je kodi talala mal ki je ka kodo tala nyotema al mol la banko doku nalta dokula al boje al banko di mol la milisi banko doku no banko diul sila nyanto fana soto kodo be tinyala karo bela airport to wala be tinyara bede poro to dato fola ale jurburu bay dula le say mol be gabbiyala dula kuma aliya be tinya airport to jube di be jila je wulikile ni be bola je wulikile moro wo kodo kata mun tol wo airport to bi wala fambe tinyari nimbi e tonya fo je ye bay i bebe sirin nyabe tonya la bar momo to wulta e tonya fo bayri kebe je dokol ete so mo ete te kansitla ete taje moro wo be keno anyadi ntene na nyama nyi nyom mansa kunda sifat mansa kunda me malafe motilinde wala ndi te tilinta e tonya fo ete la ete wo so mo ete ta dokol atel ko wolon banku dokol nko yin minister jurmol nafata yin minister hani killing minister killing tije min bala palaso tamande hani killing yin minister burtutol kodi tinya kola nafatal kejo dron be kodo sotla pade mol be mutala without no reason mi alonko illodla hani killing tije min mafa lodla killing tije min doku ite minister killing yin ka min na department ate do ko kijele ay mol sewandil ay mol nyafal ala palaso fa killing tije kodi muto kola ka tar sirin ka kodo muta abanta anin ka tar yayi ya ke fa yayi yayinde ka tar tama silo nyin nay si pade mo soto nyam ka banko mol la ka banko mol din la kodo domo no nyame o silo la yono le bargo kola ko be development na kilinti jembe do kola alde mol be kit la nyina wallahi yawmin bi yawmin